Helo, Casia Wiliam dwi. Dwi'n bardd ac yn awdur ac yn gweithio fel swyddog cyfathrebu hefyd ac yn fam I ddau o blant bach. Dwi wedi ffeindio'n anodd iawn dewis hoff lyfr. Mae gennau lot o hoff lyfrau a mae'n newid yn aml, ond dwi wedi setlo ar llyfr Glas Nebo gan Manon Steffan Ross. Dwi wrth fy modd efo'r stori yma. Dwi wrth fy modd bod hi'n stori frawychus iawn, ond yn cael ei deud mewn ffordd cynnil ac agos ata chi a mewn ffordd gynnes. A dwi'n licio bod ni'n cael clywed gen wahanol gymeriadau a bod ni hefyd yn cael clywed gen blant. Dwi wastad yn hoffi persbectif blant ar sefyllfa. Felly, os da chi heb darllen Llyfr Glas Nebo, ewch I chwilio amdano fo.